Dolajan LP School ahem kesalok serakji aphan kachiningri. Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi hem cheleledet. LP School lapen ME High School angdeng an timetable kepathik aron Duarbagori Press Club pen kelang charidam. Sainik School kelong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Samelangso ahavar arat atum kachoro pajirdam. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Dolajan LP School ahem kesalok serakji aphan kachiningri. Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar Dolajan LP School ahem kedamtang tomon kethe kejap ahut sarnung thengpi kekrep ahut kebap ajoine sarnung ingrak thanglo lapen ahem arpong ta ihin arum anat ke class kedo ahut arve kili pen penang an sung nanglo. Laso alam Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ardi piponsi kesalokji aphan sai dengponlo sita sangti gari ihum nangthonkok lapen ting kerak phlok kang-et amat puta sai klempon thuthelang. Karbi Anglong District along ta non along tin a school along ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen quality education asimbon kipiponji aphan penang an sai kedengpon angthek thekpon longbomlo. Nilip constituency ahavar along ta kadokave asomar atum aphan mesen hikha ahin mate kepathekponji aphansi Dolajan LP School Karbi Anglong Autonomous Council pen kimpilo. Bonta kopi kosonlo ne kedamtang aru achiklo malom menmen tomon lapen arve kejang ahut lo kacharli ahem nahokdunlo. Headmaster Deepak Medhi ke aru ivang abhomti arni ta class damde lapen lo kacharli asomar atum kangni anghoi chetangtedet ajoine longle athak alongsi tarpaulin chilimsi kangni nanglo. Laso school ahem kahingno class kedo ahut penang an kedo kethak adim kave sungpik anlo. Lasi prapjin pen nelitum lo kacharli ahem kesalok thu pameji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon serak nangji pusi rong arat lapen Assistant Teacher Merin Phangchopi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan chiningripon. Along assistant teacher lo. Men ke? Men ke neli men ke Mirin Phangchopi. Dada nanglitum kadokave ta chingniklo, nelitum media kepi ta arji ding-ikpiklo da. Dada ene ke 27 May si tomon kethe pen ajok. Ting pini anta oilaplo. Table, suki, sob, chair pini anta avilaplo. Do anta. Plus hala bathroom, osomar atum bathroom latrine an ting anta hingno laplo sob ta. Lasi nonpu anta, mane ko-an nelitum chiningri pen anta non anta thangta thekdam long-ik-edet asonlo. Ene ke repairing ke van pi aphrang ne pini vang-iklo bon. Sangti bang van truck ne pini thek-ik longlo plus ting pini ke nelitum school ave arni ting pini ke nangplok-iklo. Seme nangplok-ikdet pen non aphi an ke thek-ik long lang thang repairing. Chevangvedet di? Chevangvelang. Chonghoi pon ne chini-ikdet. Te nangtum la class do ahut ke siksakpikpo bo nangtum? Nelitum ke siksakpik anlo non. Mane arve jang room pi. Isi room e plus office room isi do. Laso room hini room pensi osomar atum aphan non apor ahut ke non a century ahut ke osomar atum aphan bench desk kave ke nanglitum ketheklong ke kompik. Nelitum ke nang anta a room si pangni lang osomar atum aphan. Carpet limpi pensi pangni nanglang anta. Board ta avelo. Board ta mena si nelitum neli jongjong pensi kenampi. Board ta, green board nampi donate si. La annual grant vangve ma? Annual grant vang sitame klem-iklo bon, klem-ik ke. La pini ke pini head teacher vangve ma? Pini ke vang-ik ke pini asai dokok. Oh, sitame nelitum karjulong ke every Saturday ke alang ke class vangve pusi arjulong ke son ya. Oh, chethan-ikdakpo Saturday arni abang ke ahut pen ahut si vang-ik chot tiki. Oh, alangli ke kevangve si ong de. Kevangve, Saturday arni ke kevangve si ong. Oh, nangli novel ke di? Neli novel lapen ke nelitum mene jongjong pen kechobiponpo jat. Nelitum singding kangsam pen chip. Oh. Student ke total ko-an ne? Total 56 students do. Oh, male female le di? Oh, male female ba, hini pen. Oh. Chunleng ke ene ke nelitum 25 students vet sitame nelitum mena chepaduk pen. adon adon school hem humri, sorry, adon adon ahem humri dam pensi osomar atum aphan, mama osomar si dolang ma school kedunde. Lapen kehelo school kedun atum an hitame dak development nelitum, neli mena hitame dak he teaching kurilo pu nelitum an nanglang pu pusi. Parents atum pusi nangchetoidun ke nangchetoidunlo sitame parents atum aphan kachobei ason nangnaklo. Kangni adim avelo, table avelo, chair avelo, kosonsi ili ning chering no neder puma. Kalang, kalang. Lapu nangke quality education do nai, quality education do nai pu. Sitame tha, keheno ke arji dingpiklo sitame. Angsong pen tame ladak, mane nangkelang abang tho, nangkehumri abang tho. Kaphere tong kaphere ik rong ne pini, chini dam. Te nangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen EM Richard Tokbi aphan nangli ahin pen pilo pu-ik laso? Neli ahin choningri dam-ikji ke lapu henlo, nanglitum ajat pen iknon, nanglitum khobor nangpale-ik ra prapjin pen repair punon, kalite new foundation construction repair-ikji ma, mate koson-ikji ma prap. Bench desk ta nangtum avepin ke di? Thangta avepin, oh, bench desk avepinlo. Bench desk avelo, ting pen ta avepinlo, kitchen room ta avelo. Tote classroom anta avelo. Nanglitum mid day meal kelong ma? Mid day meal long. Uniform ke? Uniform ta long. Oh, lahai abang thang problem ave di? Lahai ke problem ave. Oh, school hem abang. Oh, than abang ke non ko abang ke chok-ik lang. Oh, chok-ik lang de. Oh, below 60 lang mati. Oh, chok lang. Chok-ik lang. Banghini. Lang, non abang 30, 30 lo. Abang ke la, classroom abang repair nangpo. Plus bench, desk, table. Okay, na. Abang ke. Pinangpo. Chin pen chin choningri. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. LP School lapen ME High School angdeng an timetable kepathik aron Duarbagori Press Club pen kelang charidam. Pini niphai hini arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency MAC keparlo Deithor LP School lapen Deithor ME High School angdeng puthot timetable Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik aron class kepabat aputhak Duarbagori Press Club abitung atum pen kelang charidam. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik aron LP School lapen ME School angdeng an LP School apor timetable lake 9 AM to 2:15 apor an lapen ME School timetable apor lake 9 AM to 3:15 an apor Karbi Anglong Autonomous Council pen aron kepathik ateng pen patumi niphai isi achiklo pen aron ateng pensi class padodunlo pusi LP School a-teacher atum pen nangpachinidun. Lason thakthaksi Deithor ME High School Principal pen sitame lamthe pachiniponthu, Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathikpon aron kemesen ajoksi patumi niphai isi achiklo pen ladak Deithor ME High School pen sitame timetable pabatponlo lapen isi students atum aphan sitame kemesen angtheklo pusi teachers atum pen lamthe paklangpon. যোৱাকালিৰ পৰা 1 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা আমি ৰাতিপুৱা 9 বজাৰ পৰা 3:15লৈকে আমি স্কুলৰ time table change কৰিছোঁ। আগতে আমাৰ 12:30টালৈকে আছিল। তাৰপাছত আপোনালোকৰ এই আমাৰ high school, higher secondary teaching staff মিলাই 10জন আছে। 10জন আছে ন? আৰু প্ৰিন্সিপাল, হেডমাষ্টাৰ বুলি মই এজনে আছোঁ। হয়, হয়। আৰু non teaching staff আছে চাৰিজন, দুজন কেৰেণী আৰু দুজন চকীদাৰ। ষ্টুডেণ্ট? ষ্টুডেণ্ট আছে আমাৰ টোটেল 458। 458 ন? 458। মানে ক্লাছ ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত আছে 200, ছেকেণ্ড ইয়েৰত আছে 112, ক্লাছ 10ত আছে 74, আৰু ক্লাছ 9ত আছে 72। হয়। এই আপোনালোকৰ ষ্টাফৰ ডিউটি আহে নেকি সদায়? ডিউটি আহে নেকি সদায় আপোনালোকৰ ষ্টাফৰ? অঁ, ডিউটিখিনি আহে। ডিউটি এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ এগৰাকী অলপ ভৰি ফ্ৰেকচাৰ হৈ পেলাই কেইদিনমান ছুটীত আছে। হয়। বাকী সকলোবিলাক আহি আছে। অঁ, দুজন বি.এড ট্ৰেইনিঙত গৈছে। আপুনি সদায়, আপুনিও এটেণ্ড হয় নেকি আপুনি? নাই, নাই, মই এবচেণ্ট তেনেকৈ নহওঁ। নহয় ন? মই ডিফু গুৱাহাটী যাব সময়তে, অঁ, এইফালে গুৱাহাটী যায়। অঁ। মোৰ তেনেকৈ এবচেণ্ট নহয়। ৰেগুলাৰ এটেণ্ড কৰিব মই ৰেগুলাৰ এটেণ্ড, প্ৰায়ে ৰেগুলাৰ এটেণ্ড কৰোঁ। হয়। ডিফু গুৱাহাটী কিবা অফিচিয়েল কামত গ'লে সেইদিনাতো উপায় নাই, বেলেগে চলায় দায়িত্ব। আজি শনিবাৰ। আজি শনিবাৰ কাৰণে half class. Half ক্লাছটো কেইটা বজাত ছুটি দিয়ে আজি? আজি আচলতে আমাৰ 12:30ত দিয়া হৈছে। 12:30। এনেই 12:30। হা? 1টা 1:30টা এইবিলাক ছুটি দিব লাগে। হৈছে কাৰণেহে আজি তাৰমানে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে সোনকালে গুচি আহিছে। হয়, হয়। সেই আগৰ অভ্যাসটো কালিও বহুত ল'ৰা ছোৱালী সোনকালে আহিছে। তেনেহ'লে 15 দিব। পাতিব ন? আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে তাৰ কাৰণে আয়োজন কৰি আছে। হয়। অকণমান মিউজিক ক্লাছো কৰি আছে, মানে কি তেওঁলোকে অলপ ডাঙৰ প্ৰগ্ৰামো পাতিব নে? ডাঙৰ মানে কি অকণমান হয়, আমাৰ ডেন্স প্ৰগ্ৰাম, সংগীত গোৱা হয়। আৰু অলপমান তেওঁলোকক কথা ক'বলৈ দিয়া হয়, হয়। বক্তৃতা। তাৰপাছত আমাৰ সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান হয় আৰু সেইমতে খোৱা লোৱাও হয়। আৰু আমাৰ কাৰ্বি কালচাৰেল কাৰ্বি কালচাৰেল নৃত্য হয়। Dun-iklo. Tumi tarik 1 pen. Tarik 1 pensi ite. Oh, September tarik 1 pensi. Bang order ta nanglolo. Laso atengsi nelitum ta follow dunlo. Kasuti ta lasonsi suti dunlo. Lapen ke osomar aphan ta lasonsi than dunlo. Tarik 1 pen ke la-an pensi dopo. Kasuti ta la-an apor pu ta nelitum than dunlo. Ate ladak labangso daiphor English student bortoman 200 plus. Anke do. Lake do di. Ate nanglitum staff ke bang an do-iklo na? Staff ke permanent ke bang pho. Bang pho. Ne kaike ta nanglitum duty. Kevangpik an, kevang abang ke. Thema tovar are. High school apot. Ako alai education EM ata daksi dolo. Education itum ta. EM, oh, constituency lo, constituency arong, ahem arei, pusi nelitum ta. Kaita methang duty ke bangphutin ta che, porteng dan chevanglo. Laso det un-edet an ke, mesen an ahut an ke chevanglo. Tangte ma'am, neli ke head madam, belek, Rosalin madam. Tangte pini head madam ke chevang head keso ke? Pini ahem kesung dokok pen ajok, keso abang dokok pen ajoksi. Nanglitum nelitum aphan nangthanlo. Lason lason keso. Apot hospital dam nangji. Ahem suder abang do chepon amatsi. Nangchethan ya nangchethan le he. Abang bede. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Sainik School kelong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Samelangso ahavar arat atum kachoro pajirdam. Chiti niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council along an Samelangso ahavar arat atum chingrumsi kedamtang niphai 18 arni Central Government Clause 5.1 MoS pen kipipon Karbi Anglong District apharman lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso ahavar alongsi kimrang ponpo pu jongpon daksi Samelangso Sainik School kelong aputhak ning karong ning kangsam chekhang un-esi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan man kedo Karbi apoho lapen Karbi jarong pen kachoro lapen karchodam. Labangso kachoro kepajirdam along Samelangso Shakti Kendra Promeswar Rongpi lapen Korkanthi Constituency Mandal Committee Vice President Alina Taropi, Samelangso LAMPS Chairman Sarsing Tokbi lapen penang an man peng kedo arat atum bangso karcho lapen karcho ajai mek along chetongdun. Pinpur ponme Samelangso ahavar along paphi hup adim pusitame manghu meme kachingthur asai amo kipi ponthek, kaike kematha pon atok ano inglong arlok ahavar pachingthur ponji pu matha pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso kematha angdeng kepathe ponthek ke kemesen angtheklo puta Samelangso arat atum pen choro pon pado. Lasonsi mini stadium pen chenglok penang an kachingthur amo ta kedamtang apor ahut nangpi ponlo. Lapen non ta Sainik School nangkipi ponthu ke ning arong chipipik nangji puta penang an arat atum kachoro pajir ponsi mesen pen pachun pon. Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi hem cheleledet. Nilip constituency keparlo Kadomari Mai Timung arong ahavar Biren Hanse arong mekar Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi kedamtang 28 arni adap porphai 7 hem pen osomar lapen achor keso Koilamati Irui pen kecho Durmi ahithi along dovai kenamdam pen Chiti achiklo niphai 2 arni anta methang ahem cheledamdedet ajoine osomar lapen achor keso anchot kalisi mekhri meklang pensi donanglo. Ilitum ha kepa-ove raprap ahut ekai kaboche rap nang lapen jangso dolote lo pacharlidunra, BA MA papass dunra arleng kethe pachemandun nangpo, halaso ahut itum nephan lamchak nangkipi alamchak pini nephan ning nanglothi abeng ansi nang-o tekangbo poma. Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi atum asarjang kadokave bang kethom lo. Hem isi asomar ta keso lok memelang lapen me an setame ri un-elang, keso ta anta cho-un-e keso si tikliplo. Bhim Rongpi abang achor Serdihun Teronpi aphan dovai namdam thutha pu amat dovai namdamdet pen dovai rong asor atum along nanglodun phlot amat ne ta keso apok ning lasi keso chelang namji pu amat damjui pen ha ate ahem ta leledet amat nonke theklongledetlo. Lasi prapjin pen nang nahok le dodam tame ephong anke hem netum osomar atum keso nahok ta dam un-epin. Anlo lasi hem chevangnoi osomar atum aphan lapen nephan nang-ingjinso tha ajovang ta lapen arnivang ta osomar atum keso anchot kali, nangphan tovar nangcholangding pen kachiru, o pai, o pai pu nangchehang kongsi, pi apotsi nangvangvedet ma pusi nangchiriverlo pusi achor osomar atum mekkri meklang pen Serdihun Teronpi aphan mentu si vangji ma pusi chonghong pronglo. Karbi Anglong kadokave KSA pen chenglok nangkiri nangcherapdun vektha pusi Bhim Rongpi ahin pen kachiningri pon. Jongsi komatne Serdihun Teronpi aphan theklong pulo tangte 6000094391 along nanghumri vekji aphan chiningri pon. Asor amen ke Serdihun Teronpi. Nangtum osomar bang ko-an? Osomar bang kethom. Bang kethom dei. Nangli hem asor mentu pen lo hem pen kevarjui ke? Neli hem asor ke Morbar arni pen bojar duntha pu pen ke damjui pen nananta vang-ik le. Te bojar kedun kopi asai dosi nangtum hem pen ketoi lo? Hem neli ajo osomar ta solap lo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma an ta chodun un-epin. Anke arloso akibi aklengsi abang ta an chon-e. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apo hadak poisa ridunra hangdamra dovai nangripidun tha, nangnampidun tha. Lasi ne dam un-edetlo, dovai namdun rai pen vangjuinoi pulo, chotoidunlo, amat dovai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Nangleledet. Nangtum birta ba kiri aphan nangtum klemlo ma, hem isi puriar angbong ta? Hem isi puriar angbong ta dak lom tebok terai ke si birta laplo ke theklongle. Terai an ke theklongledet. Theklongle. Te nangli ahin pen kopilo puji non abang ke? Nangli hem asor aphan abang ke? Neli ahin pen abang ke non ke kachiningri dunji hem asor aphan chiningri abang ke osomar ta keso. Pu amat aduk dovai vailo. Anke hala kibi abang ke ansose pusita apai aphan kachingtung arta lang po. Lasi osomar atum ta apai aphan kachingtung hangjulo lasi. Neli kachiningri dunji abang ke nahok le do pusitame mane chevang hem chevang mane ning ke-oi ta kali pen, ning kethi pen kali pen, alang aning samjin pen hem chevangjuinoi pusi neli ahin pen ke chiningri dunlo. Te la bangso kepalongji aphan kiri kacherapdunji aphan nanglitum DSA atum aphan nangtum birta pi ma? Neli laso DS KSA, KSA atum. KSA atum aphan abang ke birta pidam longlo. Pidam longlo dei. Lasi KSA asong atum anta nangcherap nangchetudunpo pusi neliphan nangpu, nangchakdunlo. Te la nangtum la irui irui ni aphrang nangtum hem isi pinanso angbong kachebohong lason alam do ma? Nelitum la irui irui ni angbong pusita kachebohong kachingchek ke ave. Ave dei. Nelitum klemrap damrap ning kachingsam do. Oh. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.